Ӗнер ирпе ирех Шупашкарта пурӑнакан ултӑ ҫын УАЗ автомашинӑпа Муркаш районӗнчи Ильинка тӗлне Атӑл ҫине пулӑ тытмашкӑн тухса кайнӑ. Анчах ҫитес ҫӗре ҫитеймен. Малтанлӑха ҫакӑ паллӑ. 8 сехет ҫурӑ тӗлнелле автомашинӑпа пӑр ҫийӗн пынӑ чухне ҫыран хӗрринчен 30 метрта пӑр ҫурӑлма пуҫланӑ. Тӑватӑ пулӑҫ салонран тухса ӗлкӗрнӗ. Тепӗр иккӗшне вара вӑр-варлӑх ҫитеймен. Вӗсем машинӑпа пӗрле пӑр айне кайнӑ. Республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров каласа панӑ тӑрӑх, каярахпа ҫӑлавҫӑсем шыва путнӑ икӗ ҫын виллине кӑларнӑ. Пӗри салонра пулнӑ. Теприне вара шыв юххипе инкек пулнӑ вырӑнтан 15 метр аяккарах илсе кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра пулӑҫсемпе пулнӑ инкек тӗлӗшпе Следстви комитечӗн Етӗрнери уйрӑмӗ тӗрӗслев пуҫланӑ.